Fferm Llyndir Eglwys Bach yn Nyffryn Conwy ydy cartref y brodyr Arfon a Gerald Jones. Maen nhw'n ffarmio 215 o erwau, a nôl yn 2012 fe ddechreuodd y ddau fenter newydd yma, sef magu lloiau. Fe ddechreuon nhw gyda 40, ac erbyn hyn maen nhw'n gwerthu 1,400 o loiau bob blwyddyn. Wel, oedden ni allan o fuchod, gwad y siediau wag. Mae'r awd Gerall wedi bod yn coleg, eisiau dod adre, eisiau ehangu. Gweld advert yn papur a chwilio am contract readers a meddwl mynd amdani. A sut mae'r system yn gweithio? Lloiau'n dod fewn, bob nos fercher o Collection Centre yn Whitchurch chi. A dyn gwerthu nhw, nôl iddyn nhw magu dan contract da ni, iddyn nhw chi. Mae'r pris wedi setio, fel maen nhw'n dod fewn gael eu talu ar y pwysau. Da ni'n lwcus, mae'r lloiau i gyd mwy na heb efo cartra yn barod i nhw fynd yn ôl i mewn 12 wsnos i 14 weeks chi. Felly prynu nhw'n 2 wythnos oed? Ia. Dod nhw adre? Dod nhw adre, rhoi nhw ar y machines coia, dyfnu nhw. Pan maen nhw wedi cyrraedd pwysau gwmpas 140-150 kilos, maen nhw'n barod i mynd yn ei blaenau. Mae'n swnio'n system wych, hynny ydy, da chi'n gwybod yn union lle da chi'n sefyll yn ariannol cyn dechrau, ond faint o risg sy'n o ran pethau eraill? Wel, da chi'n gwybod be da chi'n brynu fewn. Mae'n allan o'ch control chi i ryw le chi. Da chi'n cael dewis be da chi'n gael? Gawn ni droi, rhywbeth o'n i'n hapus yn ôl, gawn. Os da ni'n mynd i roi pwysau ar nhw, bod gains, live weight gains yn iawn, ac cadw nhw'n fyw, mae'n iawn. Mewn system tyn fel hyn, mae gan dechnoleg ran mawr i chwarae. Mae pob llo yn gwisgo coler i fesur tyfiant, defnyddio EID i fonitro perfformiad, ac maen nhw wedi buddsoddi mewn 5 porthwr mecanyddol. Maen nhw'n dod fewn ar nos fercher, da ni'n rhoi colars arnyn nhw. Maen nhw'n cael vaccination cyntaf nhw chi, a dyn bore diau cychwyn treinu nhw i fynd ar y machine chi. Mae'r golar, hwnna sy'n rheoli faint o fwyd maen nhw'n gael chi, mae gyd yn link di'r computer yn y machine chi. Felly, Gerall, mae yna dipyn o waith dysgu ar y llo ar ôl y gyrraedd yma? Oes, mae'n cymryd 4 diwrnod i ddysgu nhw'n llawn. Wedyn, pe maen nhw wedi dod i drefn, maen nhw'n dod yn naturiol i fewn i fan hyn, yn cymryd hynny licio nhw o lefrith? Yndyn, maen nhw'n cael chydig yn aml ydy'r ffordd mae'r machine yma'n gweithio. Mae'n gadael iddyn nhw gael chydig o lefrith drost 24 awr mewn 4 visit gwahanol. Felly, dyn nhw ddim yn cael eu gorlenwi? Na chdyn. Ac yn encourageo nhw i fita bwyd sych. Sawl litr o laeth geith llo 2 wythnos oed y dydd? Mae hein yn cael 6.4 litr y dydd dros 4 visit. Felly, mae'r drefn a cadw y drefn honno yn hynod o bwysig mwyn i'r system yma weithio? Yndi. Trio ffindio rhywbeth sy'n gweithio a sticio ddo rili chi. Fodlon trio rhoi pethau newydd chi, ond rei lwcus yma na. Ni griw newydd bob wsnos. Da ni'n medru trealu pethau efo wahanol griwiau a tweakio i weld beth sy'n gweithio iddo ni chi. Felly, does a ddim slack yn y system o gwbl? Na, maen nhw'n very unforgiving i ryw le. Fydd rhaid fod ar top eich gwaith efo nhw chi y bydd. Un peth sydd wedi'n haro fi, Gerall, ydy bod chi'n cael problem dridwns yma. Sam llanast o gwbl dyn nhw ar gyfel y lle? Na chdyn, gathon ni draffaeth llynedd a flwyddyn gynt a wedyn llynedd nathon ni ddeseidio bod rhaid ni wneud rhywbeth amdano nhw a gosod y netiau ar hyd topiau, siediau ac ar hyd bob man oedd yn agored. Gwneud poich oedd nhw? Ia, bita bwyd lloiau ac yn greu llanast ar hyd bob man. Sydd dda yn byd, wrth gwrs? Na chdi, mae rhaid bod yn lan. Felly hyd yma mae'r netting di gweithio? Yndi, mae di gweithio dda iawn. Unwaith nath nhw ddall bod nhw'n ddim medru dod mewn. A nhw di mynd i rwla arall? Problem nhw'n arall. Ydych chi'n mynd poeni fyny, Gerall? Na.
Mae'r brodyr ar hyn o bryd yn cydweithio gyda cyswllt ffermio ar gynllun i leihau y defnydd o wrthfiotig a lleihau yr achosion o pneumonia, gyda'r gobaith o wella perfformiad yr anifeiliaid. Wel, prif nod y gwaith ydy lleihau yr achosion o pneumonia yma, dod datblygu mesurau atal yn hytrach na ffriniaethau. Ac arna yn Llyndir, da ni'n gwneud y gwaith, da ni'n hyderus y bydd yr hyn da ni ddarganfod ac yn ei ddysgu yn berthnasol i unedau tebyg dros Gymru gyfan bod nhw'n magu lloi ar gyfer y sector beef neu llaeth. Felly faint o werth fydd y cynllun yma i Arfon ag Erallt? Wel, yn amlwg mae gen Arfon ag Erallt system sy'n gweithio'n dda iawn yma eisoes. Wedyn, da ni'n edrych i wneud cynnydd ychwanegol mewn effeithiolrwydd y system yn gyfan gwbl. Fel dwi'n dweud, mae'r system sydd yma eisoes yn gweithio rhagorol o dda, ac wrach bydd yr enillion fydden ni'n wneud yn gymharol fach yn ôl y lloiau unigol, ond gan bod y trosiant a nifer y lloiau mor uchel yma, mae yna potensial wneud cryn wahaniaeth i'r busnes cyfan mewn blwyddyn bob amser. Felly mi fydd bydd yn cael ei dreialu yma, gobeithio yn berthnasol i ffermydd eraill hefyd. Mae'r olygfa yma yn oddidog Dyffryn Conwy ar glannau ar ei ora, a mae'n anodd dychmygu bod na unrhyw broblemau yn gallu wynebu ffarm fel hon ar ddiwrnod fel heddiw Arfon. Yndi, na, mae'n ei siawn heddiw, yndi. Ond, na, dwi'n siŵr yn iawn, so ni gadw'n lligar yn costa a brynu ddoeth, bydden ni'n iawn. Ag Erall? Ia, gwneud yn gorau o'n stoc i wneud nhw'n perfformio. Pob lwc i chi. Diolch yn iawn. Mi fydd cyswllt ffermio yn cynnal noson agored yma ar fferm Llyndir Eglwys Bach ar y cyntaf o Ragfyr. Am fwy o wybodaeth mae croeso chi gysylltu â cyswllt ffermio ar yr e-bost neu ar y ffôn.